Okay, nasiring didto, nagpakiana an mga disipulo. Hira, hin-o ito nga mga disipulo? Hira Pedro, o hira kuan, Juan. Amo iton mga disipulo ni Cristo. Upod-upod ito ni Jesus Christ. Nagpakiana hira, "Ginoo, ano man it pangilal-an nga harani na an imo pagbalik?" Karuyag siring, harani. Harani na an imo pagbalik. Sumiring dida nga, ano niya kan dida? An pinakaimportante gud didi nga aton pagbabasahon, adi didi an English niya, kay maupay ini basahon naton kay iya ini Biblia. Nasiring didi ha 7. "For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famine and earthquakes in various places." Nasiring dida, wawaray-warayon ta ini. Tagaloga daw 7, day. Kasi po nga di, sapagkat magsisitindig ang mga bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Siring didi, magkakamay-ada hin, ano, uro aragway, nasyon batok nasyon. Ano man iton, an Ukraine, ano an mga iyo maaram nga uro aragway na. An Israel batok, ano an kaaway han Israel? Hamas. Hamas. Oo. An Ukraine liwat, basta nag-uro aragway na, bisan pa man ha iba't ibang bansa. Ngan ano pa? Ano pan pangilal-an? Ano, there shall be pestilences. Anong pestilences? Imabot pala ha aton an COVID-19. Mga pestilence ito, maiha pa gud adton duro. Tikang adto 2020. 2020, waray pagsayop. 2021. Kutob, natapos adto 2022. Bag-o pala, di ba? 22, baga nagluya na. 23, kutob ngani yana, baga may-ada pagutiay na la. O, amo iton nga COVID. Iton COVID, pestilence ito hiya. Pestilence nga an dadamuan duron mga katawhan nagkamatay. Pasalamat kita didi kay waray may nagkamatay, ano, kay presko man an aton mga hangin didi. Waray man ito nga mga, ano, COVID gud didi nga nakaapekto. Pero pagkadto naton didto, kailangan naka-face mask kita. Kon makadto kita, kailangan masunod kita han protocol. Amo ito hiya pestilences. Nagkakamatay hin mga tawo, pinaagi la han hangin. O, ano pa it mga pestilences yana? Iton, an pestilences, iton mga baboy, nagkakamatay yana. May mga baboy nagkakamatay, bisan pa man didto ha Tacloban, nagkakamatay it kababoyan. Mga pestilences ito hiya. Ano pa iton famine? Sa iba nga lugar, may-ada mga kagutom. Ngan labaw nga tanan, may-ada gintatawag nga mga kalamidad. Ano iton nga mga kalamidad? Ano an mga kalamidad? Sugad-sugad iton bagyo. Bagyo, an Yolanda. An Yolanda, di ba? An Yolanda. Kusog-kusogan ato nga bagyo. Siguro naka-experience gud kamo adton kakukusog han bagyo. Ngan labaw nga tanan, ito nga ipo-ipo, ito nga storm surge. Storm surge. Ito nga storm surge, nasurat gihap ito ha Bible na magkakamay-ada ito nga mga storm surge nga tikang ha dagat, an tubig mangadto ha kuan, nga amo iton bisan mga dagko nga mga building, bagan ginliligis ba an mga dagko nga building, pinaagi han barko. Kon imo napansin, kon nakakadto ka Tacloban, ito nga MV Jocelyn, ginligis iton mga dagko nga mga balay, ito nga MV Jocelyn. Akon ngani kausa nga teacher didto ha Volante Elementary School, namatay ito kay an ira balay dida man, patay iton. So, amo ito hiya nga, amo ito an nahitatabo yana nga panahon. Ano pa? An earthquake. Ano it earthquake? Ito nga mga linog. Siguro, ambot kon dinhi diri siguro napapansin gud iyo it mga linog gud. Pero, aton mga dagko nga mga balay, basta kay didto hiton iba-iba nga lugar, dagko gud it ira mga linog. May 7.2, basta dagko iton mga linog. Dinhi diri gud kita duro nakaka-experience gud duro, di ba? Oo. So, pero, natutuman na an siring han Biblia. Yana, it ak pakiana. Tinuod ini diri? Dito ka tablan para makita mo. Ito nga mga imong istorya, puros ito may mga Naabat man naton, ano. Sige. So, karuyag sidngon, ito kay nasurat man didi ha Bible, pares na kasi ito it laman Bible. Oo, pares na ito it laman. Kon maada man ito cellphone, sugad iton hiya yana. Sige daw, basaha daw, day. 7, verse 7. Ha, kuan, Mateo 24, verse 7. Sige daw. Ada ba, day? Mateo 24, verse 7? Sige daw, yun na ba? Mateo 24. Chapter 24. Diri, Mateo 24. Para makuan liwat, chapter 24, verse 7. Basa 7, day. Sige, basa. Sige, go. Para aton la ipasabot ha ira nga parehas la ito sulod. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lindol, lilindol, lilindol sa iba't ibang dako. Oh, di. Oh, daw ano? Una-una an bagyo, maghinay, ngan talagsa la, may-ada gad an una nga panahon, kusog-kusog an hinduro nga bagyo. Pero talagsa la, yana, magkusog na ngani it bagyo, sukot-sukot pa. Oo. Tapos, an una, ha Mindanao, diri kuno ito ginbabagyo, pero yana, makusog na it bagyo. Tapos, it linog, han una, talagsa la ito maglinog, tas mahinay pa, yana, damo na it linog, haros kada adlaw. Kun imo kitaon hiton mga kuan, mga inon, kun mahilig ka magpamati hit mga news, ha bug-os nga kalibutan, kadamo na naglilinog. So, amo iton, ibig sabihin, an natatabo, nasurat ha Biblia, nga diri ito hiya, ano, diri ito mabubuwa. Ano pa? Ano pa iton pangilal-an nga tuod it Biblia? Sige. Para masabtan naton na tuod it Biblia, may kilala kamo nga namatay nga sugad ton lagas na ba? May kilala kamo? Kilala, ay, sugad iyo urupod, namatay, lagas na. Pira naman an edad? Namatay. Sobra 70. An akon tatay, kamatay 73. 73. Tapos, iglista daw la, day. May-ada ka ta cellphone, waray iba. Pag-alayon daw ako, day, adto, day, pa, kun may-ada ini ano, calculator. Bilnga daw ini calculator, day, may calculator ba ini? May-ada. Bilnga daw an calculator, kay magkakalkyo kita. Ano ton, kuan, 72? 73. 73, isurat daw la, 73. Sige. An imo kilala nga namatay? Nga, ano, o, ikaw na la. Bangin may kilala ka. Sige, hi ako, an akon nanay, aw, didto ha Pinamupuan na la para sigurado. Didto ha Pinamupuan, may-ada didto namatay, 105 an edad. Lagas, ilista day, 105. Ikaw, kuan, Marian, bangin may kilala ka nga namatay nga lagas? Nga, waray, waray. Akon may-ada. Hin-o man? Bugto ni tatay. Pira an edad? Ambot. Di ko maaram. Mga piraon ito edad? Sa mga kuan na adto. Sobra pa la da 70. Sobra 70. Sa ganito. Sige, sobra. Lagas naman ada. Lagas na. Sige nga, 70. 70. Sobra 70, 71. Day, Charlie, ano pa? Ano pa? Kamo, may kilala pa kamo nga, ano? Hi ako, an akon stepfather, namatay hiya, kuan, inin 69. Bata pa. 69. Ano pa, hin-o pa it iyo kilala? Tas may-ada liwat kami, kuan, didto ha, an kan G Mark, tatay, namatay adto 76. Ay, ikaw, day, may kilala ka pa? Waray na. Mga limot ako. Di ako, naklolo, di ako maaram kun pira an edad hadton kamatay. Mga piraon man? Basta sobra na adto. Basta mahapit na da mga 80. 80. Mga hapit, di, ibig sabihin, 79. Mga 79, isurat na 79. Kay hapit naman kuno 80. Pira ka bug-os, ano? One, two, three, four, five, six. Six. Ig-equals. Ig-equals. Equals. 470. Divided by six ato? Divided by six. Divide six. Equals? 78 point. Oh, man. An siring nira, 78 point? 8. 78.8. Aton kitaon it Bible, kun tuod. Sige. Ano siring, an baton dida, 78.8. Tigamni naton na an resulta, 78.8. Karuyag sidngon, an edad han tawo, 78. 78. Sige daw, basahon ta it Bible kun tuod. Kun kasagaran, pira it edad hit tawo nga namamatay. Sige daw, basahon naton ha Salmo 90, bersikulo 10. Psalms 90, verse 10. Sige. Nasiring ngadi. Sige. Ang mga kaarawan ng aming mga taon ay 70 taon. Ano 70 taon? Kuan. 70. An edad han tawo naabot hin 70 padayon. O kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng 80 taon. Kun matibaksi ngani an lawas, naabot hin 80. Kadamo na kami hito nag-plus. Didto ha eskwelahan, siyahan ko ito nga ginbuhat didto ha eskwelahan. Kuan adton bumaton, 12. Iba-iba nga bata, estudyante, kay nagtututdo man ako ha eskwelahan, parte Ginoo. Nagpakiana ako, may kilala kamo nga iyo lolo or iyo na mama or papa nga namatay? Oo kuno, nag-gin-plus namon tanan, tas gin-divide namon into 12. An resulta, 79 point something, harani na ma-80. Tapos, didto la ta pinamupuan, nagpinamakiana la ta ha ira. Kun 18 liwat adto nagbaton ha amon simbahan. Iba-iba liwat an nagbaton. Gin-plus gihapon adto namon. An resulta liwat adto, 80 point something. 80 point something. Sobra 80. Sobra dito. So, yana, aton na liwat na buhat. Kadamo ko na ito buhata, mga ikalima na ini na aton buhat yana. Pero an resulta, puro parehas gud la gihapon. Ano aton baton? 78 point something. An baton, an Biblia nagyakan na edad hit tawo yana, naabot hin 70 na la. Di ngani, matibaksi ngani it lawas, naabot hin 80. Bihira na la yana it tawo nga naabot hin 100. Bihira na la naabot hin 100. Kun may-ada man liwat naabot hin 100, an mga kalagsan ito, mga kaapoy-apoyan. Pero, an latest yana it edad hit tawo, 70 ngadto ha 80 kun matibaksi it lawas. Mapapausa gud kita, kay an kalagsan, at it edad naabot man 105, 110. Kay ano, an mga kalagsan, ha, di, kay ano, nag-agi kasi an mga tawo hin edad na, nag-agi kasi hin edad han tawo hin 120. Kun aton basahon na Genesis, Genesis chapter 6, verse, basahon daw naton an 5. Genesis chapter 6. Oo. Verse 5. Sige daw. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang ng parati, na parati. Basahon naton an 3. At sinabi ng Panginoon, "Ang aking espiritu ay hindi makikipagpunyagi sa tao magpakailanman, sapagkat siya'y may laman. Siya may laman. Gayunma'y magiging 120 taon ang kanyang mga araw." An edad na la han tawo, ha panahon ito ni Noah, an edad na la han tawo, gat-it la. May-ada gat-it. Okay na la ito. Waray na ito, diri na ito. Sige la. Padayon la ito. So, amo ito ya. An edad han tawo noon, panahon ni Noah, pagsiring han Ginoo, at nakita ng Diyos na mabigat ang kasalanan ng mga tao. Kay ano mabigat? Hunahunaon ta la iton. Maaram ba kamo an edad han tawo una? An pinakamaiha-iha na gud, an pagkatapos kanda Adan ngan ni Eva, an edad han tawo, 969, an pinakadakon edad. Sige na, basahon naton ha Genesis chapter 5, verse 27. An pinakadakon edad han una pa gud, an kan Adan ngan Eva, an edad han una, 969, basaha daw. 27, oo. 5:27, oo. At ang lahat na naging araw ni Matusalem ay 969 na taon. At siya'y namatay. Oh, siya'y namatay. Karuyag sidngon, namatay hiya, 969 na taon. Karuyag sidngon, 969. Amo ito pinakadako nga edad han tawo nga namatay han una nga panahon. Tapos, nakita han Ginoo na mabigat ang kasalanan ng mga tao sa lupa, naging makasasala hira, waray na hira pag-ampo ha Ginoo, umabot na la, siring gayunmay ang magiging edad ng tao ay 120 na la. Nagtitikaguti an edad han tawo. Kay ano sugad? Ginpakianhan ko ito nak mga estudyante. Kay ano nga an una, dagko man an edad han tawo. Ay, kalitot 969. Tas nagtikaguti, 120 na la. Tas yana, an latest, 70 na naging 70 or 80. Kay siya, Biblia, diri nagbibinuwa. Tuod gud talaga. Kay ano, nasiring hira, "Ma'am, sugad kuno ito, nasugad kuno ito edad it tawo, kay makasasala naman kuno an tawo." Hi ako liwat, nakapamalandong ako. Pagsiring kasi han Ginoo, ginhimo niya hi Adan ngan Eva nga para, siring pa han Ginoo, "Go to the world and multiply and replenish the earth." Bug-oson kalibutan, lulukopon han mga tawo. Niyan, kun it edad hit tawo, pares yana, 70 or 80, diri diretso malulukop an tawo ha bug-os nga kalibutan. Nga nasiring liwat ako ha ira, Kay ano an tawo nagiging makasasala? Kay, for example, hi Adan ngan Eva. Kapira katuigan, maiha-ihan nga katuigan. Siguro hi Adan ngan Eva, makakag-istorya pa ni ira mga anak, "Mga anak, pagbuotan kamo kay kami mismo nakabati kami it Ginoo. Tuod talaga nga may Dios. Pagkasunod na henerasyon, mga anak, pagbuotan kamo, pag-ampo kamo ha Ginoo. Kay ano, inin, kay ano, kay may-ada Dios." Pagtikaiha na la henerasyon, tikaiha, nagtikaiha, nagtikalagas an panahon, nagtikalagas an panahon, nangangalimot na an tawo pagpahinumdom na may-ada Dios. Tungod han kaiha hin duro han panahon, tikang pa kan Adan ngan Eva, kutob yana. Kun an una, nangangalimot na ngani hira han Dios, nagtitikan-makasasala hira, dida nagtikadamo na an tawo ha bug-os nga kalibutan, ha panahon ni Noah, asay pa yana, hin kaiihan han duro nga panahon. So, ibig sabihin, tungod han kawaray na nag-iistorya parte it Ginoo, an mga tawo nangangalimot na danay hit Ginoo. Oo. Asya, kun aton ma-imagine, ibig sabihin, tuod it Bible. Kay ano dagko an edad han tawo? Para malukop an kalibutan. Kay ano nagtikamakasasala an tawo? Tungod han kaiha na nga diri nasusumatan an mga tawo han pulong han Ginoo or an nahitabo. It Biblia, makakasiring kita nga tuod gud hiya. Kay ngatanan nga nahisurat, tinuod. For example, iton mga linog. Ngan another, Hebrews, nag-iistorya kita ini para la kita tumuod pa han Bible. Basahon naton Hebrews chapter 11, verse 3. Kitaon naton. Makakasiring gud kita nga tuod it Bible. Kay diri hiya nagbibinuwa. Sige, basa. 11 verse 3. Sa pananampalataya ay nagtatalastas, natalastas. Natalastas natin na ang sanglibutan ay natatag sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ano pa't ang nakikita ay hindi ginawa sa mga bagay na nakikita. An kalibutan nga aton nakikita tat mga mata, kahusay bukid, kamag-upay nakapalibot. Nakikita ito aton mga mata. Na ano pa't ang nakikita ay hindi ginawa, an nakikita naton, an naghimo hito, an diri naton nakikita. Sa pamamagitan ng pananampalataya, natalastas natin, maaram kita nga may-ada gud Dios. Ngan ito nga Dios, amo ito an naghimo hinin aton nakikita. Hin-o an naghimo hini nga nakikita naton? An Dios nga diri naton nakikita. Amen. An Dios nga diri naton kinikita, hiya an naghimo han mga butang nga aton kinikita. Karuyag sidngon, tuod it Bible. Kay ano siring han Genesis, "Let there be light," and there was light. Pagsiring han Ginoo na magkamay-ada an lamrag kay masirong pa man inin kuan,